Agiwara sabung sumung tong mai goro. Tawama kami am sayo tangi sabung sumung sing belai ke sing jagung menang goro. Abu no per ya kare ni de politics of khaina. Abu tabu ni izara abo politics of belai ke bono bo hanya sao bono bo hanya sao. Om hai urum durum ni tong mazaro. Agiyo bahai abu bo hai society abo ke ek dalmi tong. Bahai society ni soi amo hinani ba sangman nani bahai wan sum ni kisah. Hambai kokpin channel amullo tai jenin channel nai tong nai joto takok te bok suno hambai maro kok pula kaisa sungmung ya kaisa sungmung o asken ano sungmung sungka je kabangma kisa kisa ke sungmung asa jaka obino kaisa sungmung pula ono first of all ang sanai kaisa sabung habar ni ang politics o join ke bahabai ka arang kisa sanai nadi sung puila jepro o field onkor ka politics join khainai politics o samung khainai samung no yakare abai wansuk mani ba abai ke wansuk phaimani ya politics ta phono kre apro jepro sung maharajar ni logi join khaika NGO samung khainai NGO samung khainai mane tamba sini dofani bagai jesa samung phono sung jita dofano sung phyognani dofani je related samung abono sung samung khainai ni buwa grabai sing tini phaijak te abono kari saka ঠিক আছে tabuk sing politics ni je habar Indian constitution tongo Bharat ni je সংবিধান ni onusare sing aing tibu sing choba ma khai abo kaisa choba kebo ko abono fully 100% politics ni naharo baksa baksa ka politics ya abo kaisa sini man thai sok te imbagi sini TRIPURA sa dopani existing ni bagi sing abono choba ni haikebo sing samung khai ga paithago bo je question no khaimani aro nin je question ang abon mangkhaje kwbangma bodolok bono chaya sao bono haimya sao khoroksa no uklogo nanglajak busuk jorte tabo effective ang sanai fully effective sini society o sini culture o aba politics pon himano aba just jaga pon not only politics sing am hai tomung tongkhangke just jaga pon sing effective ngimano जों दाबो थों रोंगौफोर नायदि थोंमुङावफोरनो थांदि जोङो दाबो स्टुडेन्ट लाइफआवफोरनो थांदि जेसे स्टुडेन्ट अर्गानाइजेसन आरोफोरनो थांदि एबा जेसे बेरामावफोरनो थांदि आमाहाय दंलायखांगाखिले इफेक्टिभ बेलाय जायाबो नट अनलि इन पलिटिक्स अबानि निनबागानि कक किफिलमुं तामंले बेलाय जाया दाबो गाबोन बिसिङाव आं सानो मुसुङो नायदि जे बर' आमाहाय वान सुकनाय जे बर' आमाहाय ideology samukhaine borok ni dina agui maya sini society o abai borok bo dong je khoroksano bo sanai khoroksano chaya sanai haimya sanai gobang ko komahino wansugo kaham ke bo kebno saya ga abon bisingo ko ke omhaise tabo abo politics pun angka baksa society of angka ama hai borok hni jitong a borok jes jaga pun thani borokni ideology se omahai politics pun nang je jaga pun thani so ang sanai je borok kaham samung khainai je borok kaham wan suknai kebna haimya saya kebo no nasleya oi nijini samung no nungje se beramo pun tangdi khaithangdi abuni bara tai dofani kaham samung tai dofani bagi kaisa sacrifice abasu bara tai kri so ang wa sugo seng phaika rasang samung no yakari o haparo politics no ekdum full finally khainani ama hiya totally in kaisa jaga sengwan so kangge saimano je seng dofani bagi tiba sarun bagi samu khaina phai Itu tahu recently kau asai kemana? Jadi constitutional solution di kamu tu jadi sangat kemana? Aku ni bisingo hak atau mai program selain bagi interlocutor jadi songgu. Aku tu kemana? Urung egg lagi kamu. Ajar aku tahu maharaja aku aim hak atau mai box lagi kamu. Tahu kemo kaya si suruh itu interlocutor je somebody wo tang ya se tong thong lai na mai su lai na abo hakiro ko kasai to ma ko si sa dai to to khano convert hi hamela mo to ani to abo ni wan su ge ba
abo sana thangka thaisini ang je saklai mane oko go thago baksa baksa nayo bono chaya saide kisa ang kahamung no bono haimya saida ang kisa kaham hanjak no om haibo wan sumung kaisa phayo ke usukango na usukango yo miya no ani sini colleague no sini pula engine khaipur sim sing tabu dokan sam khailai tong borong gunang chairman gabudini apon bobo bini live ang video kaisa naikha nukha belai ang appreciate borong bo ma khaikha je bo okongnon bobo kifilka dino je kaisa samung betang kaham tangi tongma jarawan nang aro baksa saya baksa hamya mine abuno viral khaileo spread khaileo pia abo busuk jorti kaham hamya sing bisingo thangini jake naya o naya ne bage baksa baksa om haki sil sawina lukorno orai pore khaina nai baksa baksa om hebe tong je I bubagrani kok ni sil chai bubagrani kok sawine viral ngine advantage na je bo kisisa ajaga bini mong koso thangi popular tang mano abo haibu nai the process takisa tabu interlocutor mani interlocutor to joton je nai tong robo saimang khana kaisa bo rai bai mini sing saimano kok salainani kaisa yakrai okay aba hai jago sing omo saimano je tabu sing kaisa samungno sing khaina thanga ke loglogi khaileka loglogi salaka malaka aba ke bunya sing kisa jaga sak sak sing dor jogona rangna nango bahai busuk jorte samung kuthuk busuk jorte kelai no sing abo sina nango tini om hai jang mane nugui tongmani wan sugui tongmani bubagra je babe sini bagai wan sugui nei bini sak sak ni mungsa pono wan sugya ke samung khai tongo ke baksa baksa o jaga ke benga nayu ke tabo je bujinai ke bujin tongo je sinai ke sino tongo aisi ke ajaga baksa baksa saka baji sok lainai baksa baksa ke tongthok laikya sirkhok laikya abo tamni bage hai hini sanai go tong okrei society o kabangma borok go tong sini lukro kabangma podor pod dal bidal borok tong dal bidal wan sumu iman dong ka baksa kisa proses kisa baskang phasing thang tong ba progress ngi tong ba baksa baksa tong thok baji sogoi no mano aba baksa baksa oma he botong je sini bisingo bodi baji sogya go sang tabu fully je pro sini samung batang je pro saine sing je pro success ngan apro sang full khlaine sini je man de sotone mani thangge sing apro taisa tong thobi manon abaro wan sung tong ya lukorok dal bidal lukorok sinaro je tibarasan bisingo janjani wan sung janjani titong haise tahu apa hai kamu mat go cini borok ni bisingo hamya wan sukung apa ngi tong apa no sung sini society no kekra ne go hai wan sukung nini samani meaning ang jadino tibarasaro ni existence ni bagi pono sanan ga do pani bagi pono sanan ba sini tinang ni bagi pono sanat thanga ga obno sanai jase beram ne borok pono thang thang ni pono thang politics pono thang employee pono thang korsa aba student rok pono thang borok kaham ke ekdum khawari sam khaina nong tamamla manna ni no khakai waisu sung samung khayo sak bai thang ni bagi ya sing sakbai thangni je manan no kisa sing sacrifice ma khaina do phani no mana signai thinang no mana signai in future sini sarai rok next generation bahake borok tam ni poristiti na abron tima wan sunai ke totally sanai transparent khainai joto samno sang ma khainai sang khorsa no puito ma khainai tai chaya salai mani khorsa no yo siklai mani khorsa borok kana nai khanga bono romui tola soklere mani abo bojagan culture abai culture to sini tibrasar rong krei hene nang khako ya tabu nukjagoi tong gang sanaya aborok ojota haisi je borok ni sai nangi samung kari borok ni samu abo haimang কিন্তু যে রিয়েল borok ঠিক samung khainai borok nang pun nai nai di borok কিন্তু salsa bono jespon soklaiteng bono jespon yoshik laiteng bono jespon chaya haima pun sateng bo salsa bini samno khai phono ta bono sini jago dofao samung karak tangnai hanai so ang sanung jung jotno ojan samno process no follow khaikangke nijini samung nang khaitangri are bujas pono sanai nang thik tong khanga nin samno nang thik ke I nangma jaga nang khlai thangangke on the field nang field ong phrini samung khaidi nang lukorok tam nai lukorone problem tamo 70 75 বছর ধরে তাবসে জরতাম প্রবলেম তং আপনো নং যাইখি সিনা নাংনাই গ্রাসরুট থাংনি সামুং খাইদি ngake nang khako kaisa jaga thangi nung no kaplai angene apro nung samusu khai dong ngene non jaspon haimbe sai tong non jaspon ya suri dong di nung do klai kelak nini samung se nin bai kok sanai so ang sanai je
kerak ke samung kaikan ke nijini sacrifice kisa kaikan ke koin real ke neng o jinis no wan suine besang au kan ke kerak ni manu dofa beskan